Нам улууһугар бэрт кылгас кэм иһигэр Мин докумуоннарым саҥа эбийиэк үлэҕэ киирдэ. Сиһилии улуустааҕы корреспондеммыт Ньургуяна Романова материалыгар. Нам улууһугар ааһан эрэр сылга суолталаах эбийиэктэр үлэҕэ киирэллэр. Бу иннинэ улууска 4 сылтан бэттэх үлэтин саҕалаабыт Мин докумуоннарым государственнай уонна муниципальнай өҥөнү оҥорор киин саҥа офиска көһүүтүн үөрүүлээх түгэнэ бэлиэтэннэ. Улуус нэһилиэк дьаһалтата итиэннэ тутааччылар түргэн бириэмэ иһигэр олоххо киллэрэн саҥа дьиэ аана аһылынна. Тутуу үлэтэ алтынньыга хаалыммыта. Бу үс ыйыгар туттулар. Тутааччыбыт ВТВ три восьмерки диэн. Тутуун иэнин көрөн ылар буоллахха икки төгүл улаатта. Кабинкаларбыт ахсаана эмиэ бу почти икки төгүл улаатта. Ол тэҥинэн үлэһит ахсаана эбиллэн олохтоохторго социальнай хайысхалаах докумуоннары быһаартарарга эбии саҥа өҥө көрүҥнэрэ баар буолара күүтүллэр. Бар өттүнэн табыгастаах улуус килбэйэр киинигэр турар саҥалыы тупсаҕай тутуулаах киин үлэһиттэрэ нэһилиэнньэҕэ күннээҕи олох-дьаһах хаачыстыбалаах өҥөтүн оҥоруохтара. Ну, на настоящий момент нужно сказать, что само подразделение в Намском районе оно претерпело существенные изменения в плане количества услуг. То есть если мы начинали с 7 услуг, то сейчас их уже 118. То есть мы ежегодно набираем эти обороты. Во-вторых, конечно, у нас изменился, как вы видите, бренд. То есть у нас другая цветовая гамма и наименование «Центр мои документы». Мин докумуоннарым элбэх өҥөнү оҥорор киин үлэһиттэрэ кытыы сытар нэһилиэктэргэ тахсан олохтоохтору кытта үлэлиир соруктара салҕанар. Ньургуяна Романова, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.